ところが、君がはしご段を登っている間に、俺の頭に、ハッとするような素晴らしい考えがひらめいたんだ。というのは、例の紳士泥棒のことだ。5万円の紙幣をどこへ隠したのか知らないが、まさか、景気が満ちるまでそのままでいようとは、あいつだって考えないだろう。ところが、However, 君が、you, subject, はしご段を、ladder, object, 登っている、climbing, 間に、while, 俺の、my, 頭に、in, my, head. So altogether it translates to, however, while you were climbing the ladder, in my head. ハッとする、To gasp, ような、like, 素晴らしい、wonderful, 考え、idea, が、subject marker, ひらめいた、flashed. んだ、It is, emphasis. So the whole thing means, a wonderful idea that made me gasp flashed in my mind. という、That is called, の、 of, は、topic marker, 例、 example, の、 of, 紳士、 gentleman, 泥棒、 thief, の、 of, こと、 thing, だ、 is. The whole thing translates to, that is about the gentleman thief in question. 5万円、 50,000 yen. の、 Of, possessive particle, 紙幣、 bill, currency, を、 object marker, どこへ、 where to, 隠した、 hid, のか、 whether, question particle, 知らない、 don't know, が、 but, conjunction, まさか、 surely not. The whole phrase translates to, I don't know where he hid the 50,000 yen bill, but surely not. 景気、 Prison term, が、 subject marker, 満ちる、 to be fulfilled, まで、 until, そのまま、 as it is, で、 indicates state or condition, いよう、 to stay, とは、 indicates a topic or subject. あいつ、 He, だって、 even, 考えない、 wouldn't think, だろ probably. So altogether it means, he wouldn't think of staying as it is until the prison term is over. う。そこで、あいつには、あの金を保管させるところの、手下ないしは相棒といったようなものがあるに相違ない。今仮にだ、あいつが不意の捕獲のために、5万円の隠し場所を相棒に知らせる暇がなかったとしたらどうだ。そこで、 Therefore, あいつ、 he, には、 must have, あの、 that, 金、 money, を、 object marker, 保管させる、 to store, ところ、 place, の、 of. So the whole thing means, therefore, he must have a place to store that money. 手下、 Subordinate, ないし、 or, は、 topic marker, 相棒、 partner, といった、 like, ような、 such as, もの、 thing, が、 subject marker, ある、 exist, に、 in, そういない、 must be. The whole thing translates to, there must be something like a subordinate or a partner. 今、 Now, 仮に、 suppose, だ、 is, assertive, あいつ、 he, が、 subject marker, 不意、 unexpected, の、 of, possessive, 捕獲、 capture, の、 for, purpose, ために、 due to. The whole phrase translates to, now, suppose that he, due to an unexpected capture, 5万円、 50,000 yen, の、 of, possessive particle, 隠し場所、 hiding place, を、 object marker, 相棒、 partner,
2、2. Directional particle. 知らせる、 Inform. 暇、 Time. が、 Subject marker. なかった、 Didn't have. としたら、 If. どうだ、 What if? So altogether it means, what if he didn't have time to inform his partner about the hiding place of the 50,000 yen due to an unexpected capture? あいつとしては、未決館にいる間に、何かの方法でその仲間に通信するほかはないのだ。この得体の知れない紙切れが、もしもその通信文であったら。こういう考えが俺の頭にひらめいたんだ。無論空想さ。だがちょっと甘い空想だからね。あいつ。He. としては。As for. 未決館。Detention center. に。In. いる。Is. 間に。While. So altogether it means, as for him, while he is in the detention center. 何か。Some. の。Of. 方法。Method. で。By. その。That. 仲間。Group. に。To. 通信する。Communicate. 他。Other. は。Is. ない。Not. の。Of. だ。Is. So the whole thing means, there is no other way but to communicate with that group by some method while in the detention center. この。This. 得体の知れない。Mysterious, unknown. 紙切れ。Piece of paper. が。Subject marker. もしも。If. その。That. 通信文。Communication document. で。Is, be, particle indicating state. あったら。Were, if it were. The whole thing translates to, if this mysterious piece of paper were that communication document. こういう。This kind of. 考え。Idea. が。Subject marker. 俺。I, informal, used by males. の。Possessive marker. 頭。Head. に。In, at. ひらめいた。Flashed. んだ。Explanatory particle. So altogether it translates to, this kind of idea flashed in my mind. 無論。Of course. 空想。Fantasy. さ。Particle used for emphasis. The whole phrase means, it's just a fantasy, of course. だが。But. ちょっと。A bit. 甘い。Sweet. 空想。Fantasy. だから。Because. ね。You know. The whole phrase translates to, but it's just a bit of a sweet fantasy, you know. そこで、君に二銭銅貨の出所についてあんな質問をしたわけだ。ところが君は、タバコ屋の娘が監獄の差し入れ屋へとついているというではないか。未決館にいる泥棒が外部と通信しようとすれば、差し入れやお売会社にするのが最も容易だ。そこで、Therefore, so, in that situation. 君。You, informal. に。 2. For, indicates direction or target. 二銭銅貨。Two Sen Copper Coin. の。Of, s, possessive particle. 出所。Origin, source. について。About, concerning. あんな。Such, like that. 質問。Question. を。Indicates direct object of action. した。Did, asked, past tense of, suru, to do. わけ。Reason, explanation. だ。Is, to be, informal. So altogether it translates to, that's why I asked you such a question about the origin of the 2 sen copper coin. ところが。However. 君。You. は。Topic marker. The whole phrase means, however, you. タバコ屋。Tobacco shop. の。
of, possessive particle, 娘 daughter, が subject marker, 監獄 prison, の of, possessive particle, 差し入れや supplier, A to, direction particle, とついている has married, という that, quoting particle, ではないか isn't it? The whole thing translates to, isn't it that the tobacco shop's daughter has married the prison supplier? 未決感 Detention center, に in, いる is, 泥棒 thief, が subject marker, 外部 outside, と with, 通信しよう try to communicate, とすれば if. So altogether it means, if the thief in the detention center tries to communicate with the outside. 差し入れや Delivery agent, を as, object marker, 媒介者 intermediary, に as, indicates role, する to do, to use, の of, possessive particle, が is, subject marker, 最も most, 容易 easy, だ is, copula. The whole phrase translates to, using a delivery agent as an intermediary is the easiest.